Thluachuah, damnak thluachuah le hi bantukin caan ṭha thluachuah a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat in um seh. Kei zong zeihmanh a si lomi te hika hmun thiang ah US ram ah cun a ngan pawl, a ngan lei pawl Khrihfabu na hmaika hi bantukin dir kho in thawngṭha chimnak caan ka hun hmuh khawh ve hi Pathian khuakhanmi tangte ah a si. Pathian cung kaa lawmh hlei ah hika hin a rak ka tawlrel piaktu hika rak phan kho ding in zawnruah zaangfahnak lungthin te he hika hin caan a ka petu kan nu le hna nan cung kaa lawm tuk hringhran. I kei hi a ra lai i amah nih thil tampi a kan chimh lai i kan i miak lai ti i ruahchannak he khin cun a rak si dih lai lo. E, kan Laimi te a si, nu a si, nu nih kan cawisan a hau. Hika ram phan ka te zong si, hohmenh zong nih an hngal lo, thlacam piak awk zong an hngal lo tiin khan zawnruah zaangfahnak lungthin te he a chuakmi bantukin caan peknak a si tiah keimah nih ka rak cohlan. Nan cung kaa lawm tuk. A hlei khun in hmasabik te ka min a chimtu, a su a tuntu, hodik nan si cu kan thei hna lo. Nan cung kaa lawm tuk ti te kha hika hin langhter ka duh. A liamcia kum hnih ah a hmasa bik te hika hi kan rak phan i keimah le ka chungkhar khar sianginn kai ah kan rak rat lio caan te ah hika te hin kan i rak pum i nubu hna zong nih an rak kan zaangfah i Pathian bia chimnak te zong caan an rak kan pek i hika pulpit te tu hi a voi khatnak te ka vun dir a si i ka ṭih pah ka ceu tuk i kei hi kan hmu sasai pah hna lo a bi te bi nan hau pah in khin ka thei i online te zong in nan nan pumh hi kan i rak hrawm tawn ve zan aa pummi khi kan lawhter hna lengmang zeidah cang hnga ka ti keimah ka vun dir i a sining kha fiang tein ka vun hmuh i a ṭha ngaingai. Hi bantuk in a ṭha tukmi aa daw tukmi nan biakinn pulpit thiang ah caan ka hmuh khawh hi a sunglawi tuk hringhran. Cun kan in hei hngalh ngaingai mi hna nan si i takhin hun zohchomi Khrihfabu khi nan si. Thlarau lei zongah i hruainak lei zongah zohcho ngaingai mi mi nih rak zohchunmi Khrihfabu kha nan si i atu chun hrimhrim hi program hmasa bik i thawngthanhnak ah khan an vun chim ziam hi tawi te lawng pei thawngtha chim hau te lai hi ka ti. Natin chikkhat te ah a vun dih dih cutluk i program suai thiam hna le kalpi thiam hna cu ka ti i ka lungthin chung tein zohchun awk thil tete tampi i kirpi ding ka hmuh. I thlacam kha tu le tu thaw si loin kan nih ahcun voi thum hrawng kan tho lai cu ti voi thum thawh dingmi kha voi khat lawng ah tho i mu cu vawlei cungah a voi khatnak ka tonmi a si. Thil thar ngaingai ka tonmi a si. Tampi nan sin in ka cawn ti te kha ka han langhter ka duhmi a si. Ka chan chungah voikhat zong a si kho. Hmailei kong kan thei lo. I hi tluk in a sunglawi tukmi caan ah zei khi dah ka va chim hnga tiah hika hin thawngṭha chim ding kha caan ka hun ngei timi te kha thawng ka hun theih tikah khan siaherhnak an in ngaih ko ee tiah thawng an ka thanh tikah khan zeidah ka chim hnga timi kha kaa ruat len ve. A phunphun kha a pipa pi thil pipi zong kha ka hei ruat len ve. Laimi huap zong khin ka hei ruat pah a si deuh lo eh Khrihfabu huap deuh in ti zong ka hei ruat pah phunphun in khan khua ka hei ruat len ve. Nanmah zei bantuk hi ka i nan tlangtar zeidah si zei bantuk ni dah si Bawipa zan riat nan hman ni ma si lai zeihmanh kha hal lo tein keimah pumpak in timh thlor in ka rak i tim ve i cucu a donghnak ah Pathian nih ka lungthin chungah rian a ṭuanmi le keimah zong pumpak zong ka dirhmun he pehtlai zong si lai thazaang ka heh lak mi te khi a si i thil khi khi zei kan ti lai kawl kan in hlan cun yu yu shin shin te te fakpi tuak a hau lo mi te thawngṭha te kha vai hika hin simple mi te kha tu chun caan ah hin a thar in thazaang lak ding ah khan sawm kan hun duh mi hna a si. Pathian caah na biapi tuk dukhaw timi te kha tuchun caan ah a thar in vun ruat ṭhan hna usih. Pumpak nangmah pakhat te hi hika a ṭhumi a bupi hin ruat loin BBC Khrihfabu tiin ruat loin nangmah pumpak pakhat te asilo sina nangmah innchungkhar khar pakhat te bak kha Pathian ca hin na biapi tuk hringhran. Pathian ca a sunglawi tuk hringhran mi na si. Cun Pathian nih a bochan tukmi na si fawn timi te kha tuchun caan ah a thar in thazaang la hna usih. A thar in kan nunnak vun ruat ṭhan hna usih. A liamcia kan nunnak zong vun ruat ṭhan hna usih. Zeitindah caan ka hman, zeitindah keimah le keimah ka rak i hmuh. Ti hmailei ka nunnak ah ta zeitindah caan ka hman ding in kaa tim. Hawi he kan i pehtlaihnak zeitindah midang kha ka va pehtlaih hna. I vun ruah ṭhan hna usih law Bawipa ca hin ka rak biapi tuk hringhran hi ta timi te kha a thar in ruah ṭhan ding ah sawm kan duh hna. Cathiang hi a tang ah khan kan chim pah in khan kan hun rel pah cuahmah lai i pakhat te lawng atu ah khan ka vun rel lai. Kuatkhatnak Johan a ngan pathum a hme pakhat. Kuatkhatnak Johan a ngan pathum a hme pakhat. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Hi ruang ah hin vawlei nih a kan hngalh lonak cu a si. Pathian zong kha an hngal lo. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Pathian nizan zongah ti ni zongah kan i ceihmi cu Pathian fanu dawt dukun a si cu. Aho dah na si tiin khan kan thok e nangmah cu Pathian fanu dawt dukun a si cu tiin khan thazaang kan i pemi hna kha a si. Pathian ca kan sunglawi tuk hringhran. I voikhat cu Hakha ka um lio ah kei hi CCU Bible sianginn ah khin kum 11 hrawng ca a chimmi ka si i atu zong hi an saya te min list chungah kaa tel ko father study a tuah lio tin khan an hei ka ti i mithi an um i cu lio ah cun kan hawipa pakhat he khin sianginn rian a ṭuan vemi ka hawipa pakhat he khan cycle tein khan kan i cit i a hnulei te ah a ka ṭhutter i mithi cu kan hei thlah ve. Maw cu ahcun motor a hei tam ning hi motor an kal hna hupai motor te Pajero an ti hna phun phun in ti Kawlram ah man sang sang motor zong khan i cit hna pastor pawl vai zong an um hna mirum pawl zong an um hna min mi nih an theih hngalh ngaimi minung pakhat a rak thi lio caan kha rak si i cu ahcun kan kal hna i kan cycle te zong cu ṭha pah ve ti lo so kan hun kai a dir pah hnik lengmang hawi nih le motor kan hnu in kan hmai motor cu an kal hna i ka hawipa nih a ka halmi cu na ning a zak maw a ka ti cycle kan i citmi te kha hawi vialte motor ṭha ṭha lakah na ning a zak maw tiah a ka hal i mu cu a ruah hrimhrim khi ning zah ding hrimhrim ah khin ka ruah lomi thil te kha a vun si a lau zong ka lau ziam cu ka ning cu za lai cycle cit awk te kan ngei ke hmenh in vai kal kho ding khi kan si ke hmenh ka kal ahcun ka ning a zak lai lo tiin khan ka hei ti i ama cucu hawi vialte motor i cit lak te ah cycle chiat nawn te i cit cu na ning a zak maw tiah a rak ka ti bal i ka hei langhter duhmi cu kei hi vai ka aa chiat ma si hnga mirum khi upat hlei upat hlei khi ka hmang hrim lo cucu aa chiat khel khat in thazaang dernak zong kha a si kho men mirum kha hei upat hlei motor aa chitmi khi an bia hei ngaih hlei hei ti bantuk a thil ṭha aa hruk deuhmi le hei ti bantuk mi nih mifim mithiam deuh an ti bawi ia peng ia ṭet an timi hna an hei conglawmh khunmi hna zong khi hei upat hlei le hei dawt hlei le a vai mithmai hei kawl hlei zong khi ka thiam hrimhrim lo khel khat ah khi mi nih zei an rel lo an timi hna zong khi va nek a hei ti phunphai khi zong khi ka lung ah khin a hei um ve lo e e ma cu Pathian dawtnak nih ka nunnak ah rian a ṭuan ve rua te khin khin ka hei ruahmi kha a si ka hei chim duh ngaingai taktak mi cu Khrihfabu kan sining zong ah siseh zatlangpi kan nunnak ah kan zoh tikah hin tahnak ah kan hmanmi man te kan man kan i tah hnanak hi caan tampi ah cun phaisa in a rak si tawn. Phaisa nih bia a chim tuk hei ti bantuk Khrihfabu hna zongah annih nih bia a chim ahcun ti al ngam ti lo. Cheuhra cheukhat tampi a pemi hna innchungkhar khar bia an chim ahcun pastor te hna zong nih al ngam ti lo hei ti bantuk Khrihfabu rianṭuannak zong tampi kan hmuh hna. I a si kho deuh inn i va len pah lengmang sihmanhsehlaw si kho deuh lo inn ahcun kum khat a voi khat hmenh zong phanh lo hei ti bantuk hika nan pastor te kong pakhat hmenh ka chim lo a huap in Laimi kan sining kong kha ka hei langhter duhmi kha si mithmai pek a hmangmi mi tampi kan um voikhat cu a si ṭhan i Zan pumh kha si sangsang khat ah thawngṭha chim kha an hei ka thiah ve an zaang ka fak ve an hei ka thiah ve i cu ahcun ka va i pum tuan nawn tein ka va chuak i inn ngeitu le sangtol reltu kha an rak um i khata khan hmai ah cun thawngṭha chimtu cu an hei ka ṭhutter mah bakin khan an rak chuak hna i cungah khan ṭhutdan kha seti pawl kha an um hna i zapi cu tangah khan va ṭhut kha a si i an hung chuak thluahmah hna i mah ahcun pa a chuakmi paohpaoh kha a cungah an ṭhutter dih hna. Hika hin rak ṭhu an ti hna. Pa a rami upa deuh paohpaoh kha a cungah an ṭhutter dih hna. I nu pawl tete kha tar tete aa pum duh ngaimi zan pum aa pum duh ngaimi tete khi ti. I ma kha kha ani a cungah ṭhutter khi an hei duh theng lai lo na tein hi ka han rak ṭhu tiah pakhat me an tan hna lo. Ka khuaruah a har bak. Ma cu cu pa ṭhawng ṭhawng tang ṭhut zongah a khuk zong a fak hnga lomi eh tang ah e se takin atu kan khi zei kan ti lai an paw zong puar hna hlei lo cu mu tang ṭhut ah zeihmeh a poi lo dingmi kha tangte ah an ṭhutter hna khuak fak a khuak tum a celh lomi phei thluan a haumi tete kha khi cungah pa pawl tu kha cungah an ṭhutter hna kha hna pawl tu kha vai cung a ṭhutternak nawl vai an pe hna lo kan ti ahcun kan palh lai lo ti i cucu ka hei tonmi kha a si kan pawngkiang zongah thil a cangmi cu khi pastor nu pastor a ngeimi cu vai kan convention kan in chuah hna lai timi thawngpang te hna zong kha a hei lang i hei chim duhmi cu minung kan i tahnak ah hin a nu a pa hei ti bantuk hna khin kan i rak tah tawn hna i a phaisa a rum deuh a rum deuh lo timi hna kan i rak tah tawn hna ani cu a macu chung an si makha chung an si mafim chung an si khi bawi phun an si hei ti bantuk in michia phun an si hlan lio hoi hna kha cu te sal phun an si michia phun an si hei ti bantuk in pakhat le pakhat minung hna kan i tahnak ah hin kan rak tah tawn. Cucu lenglang thil a cangmi in khan kan rak tah tawn i mi zei rel lo a hmangmi minung zong kan um, mi kha uar khun a hmangmi minung zong kha kan rak um hna. Cucu pawl vialte cu minung tahnak lawngte an rak si dih. Nihin ah na nunnak ah i check ve hmenh. Nangmah nung nunnak, nangmah pumpak pakhat nih midang na va tahnak, nangmah nih na va hmuhnak, minung na va hmuhnak, minung man na hmuhnak hi zei bantuk in dah na tah ve? Ti. Minung man na hmuhnak zeitindah na tah ve? Ngakchia hna zong khan ngakchia fafa nih kal u tiah a ti a hmangmi minung kan si. Ti. Upa hi a sang deuh khun ngakchia hi zei kan ti lai zeihmanh hngal lo ti bantuk phunphai in tah a hmangmi minung kan rak si hna. Nangmah pumpak ta naa hmuh ning ah zeitindah naa hmuh? Atu lio caan ah thleidan ka si tiah aa ruatmi minung kan um sual maw? Kei hi midang nih zei ah rak rel lomi ka si tiah aa ruatmi minung kan um sual maw? Ti kan nunnak hi kan nunnak hi sullam a ngeih ṭung lo kei hi hawi bantuk ka phanh ṭung lo hawi bantuk in ka pek khawh ṭung lo hawi bantuk in ka ruah khawh ṭung lo ka tuak ka tan khawh ṭung lo ti kei hi mi santlai lo ka si zeihmanh ka si ṭung lo tiin a ruatmi mah le mah aa hmumi minung kan um hna maw? Kan i innchungkhar khar cu zeihmanh kan si lo ee tiin mah le mah tang te aa chiami minung kan um sual maw? Nihin i ka chim dingmi hi a hlei khun in kanmah caah a si rua tiah ka ruat. I mi zei rel lo a hmangmi kan um sual maw? Ti mi hla kha va upat hlei pi a va hmangmi kan um sual maw? Mi huat a hmangmi tah kan um sual maw? Mi thangchiat a hmangmi, mi ṭhatlonak kong va chim a hmangmi minung tah kan um sual maw? I cucu atu chun caan ah a thar thazaang la hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. I pakhatnak te ah Pathian sermi na si caah Pathian ca hin na sunglawi tuk ti te kha vun langhter ka duhmi a si. A simple te si ko, kan theih pengmi si ko na tein a thar in vun ruat ṭhan hmanh usih. Caan tampi ah ruah kan philh tawnmi tete khi an um hna. An simple ngai, kan rak philh ngai, kan i cawnpiak tukmi khi ruah awk kan hngalh tuk lomi tete khi an rak um hna. Genesis a ngan pakhat a me 26 27 chungah pei kan hmu kha. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he an i lo lai. Nga si hna seh, va si hna seh, innzuat saṭil si hna seh, ramlak i a ummi saram a hme he a ngan he si hna seh, an uk hna lai tiah a ti. Cuticun Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser hna. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna. Kha minung timi cu atu nangmah he dukun si cu na pawng kiang kha ruat lo tein keimah bak hi ka si. I cucu Pathian nih minung a kan ser tikah amah mui lo in sermi kan si. Kha midang na va pehtlaih hna zongah cucu te cu ruat zungzal hmenh. Nangmah lawng kha si lo midang zong kha Pathian mui keng in dukha sermi a si ve cu. Mi huat kan hman tikah cucu vun ruat ṭhan lengmang hna hmenh usih. Na huatmi minung kha Pathian mui keng bak in dukha Pathian nih a sermi a si cu. I minung lawnglawng he amah mui sam keng in sermi kan si. Sermi vialte. vialte lakah amah mui cuang in sermi cu kanmah minung lawnglawng kan si. Accident in a rami kan si lo. Khi thlitu nih a rak hranh i a rami kan si lo. Timh ciammam tein sullam ngei tein kan nu le kan pa nih a kan hrin i Adam bantuk Evi bantuk in tlak in ser ti sal hmanh usulaw Pathian nih rian a pek chinmi hna pongkar ding ah rian a pekmi hna nih hin nu le pa hna nih hrin kan si tik zong ah hin vawlei cung kan chuah bak ah hin cun Pathian mui keng in a chuakmi kan si i hi kan chuah cang hnu ah hin cun Pathian nih timhlamhnak ngei tein sullam ngei taktak tein sermi kan si ti te kha hi ka hin pumpak cio pakhat nih ruat ṭhan hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Hi vawlei ka chuah hi Pathian nih tinhmi a ngei. Ti hi vawlei ka chuah hi Pathian nih timh ciammam tein duhnak ngei tein hi vawlei ah hin a ka chuahtermi ka si timi te kha pumpak cio nih i hngal hram hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Culawng cu selaw a kan hngalh dih cikcek ka vun rel hmenh lai Bible. Salm 139 riannak 13 in 16 chungah khan kan pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si dih. Ka nu pawchung i a ka semtertu cu nangmah na si. Hi bantuk thil thuk le khuaruahharmi thil ruang ah hin nangmah cu kan lawmh. Keimah kong i khuaruahhar a simi thil le nangmah nih na tuahmi thil khuaruahhar a simi hna kong ah hin kan lawmh. Nangmah nih na ka hngalh dih cikcek ko. Ka pum hi nang caah cun khuaruahhar awk a si lo. Zeicahtiah a thli tein muisam ka hun ken le ka nu pawchung ah zeitindah ka hung ṭhan ti kha nang na caah cun khuaruahhar a si lo. Ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang i ka ca i na sermi ni hna cu na cauk chungah an rak i khumh diam cang. Hram an i thawk hlan hmenh khan an i ṭial diam cang. Zeitluk in dah sullam ngei tuk in Pathian nih hin a kan ser eh. Hihi caṭialtu pa lawng a si ṭung lo. Kan dihlak te hi kan si. Vun ruah ve hmanh u law. Kan rak chuah hlan hrimhrim te khan kan nu pawchung te i nu pawchung te thi te a vun i hlum thok te bak an khan Pathian nih a kan hngalh cang cu ta. Pathian nih a min cazin chungah a kan ṭial cang cu ta. Duhsah tein minung nih kan hngalh khawh lomi zeitindah minung te kan hun ṭhan i mithmai te kan hun ken mit nih a hmuh khawh lomi sining vialte nu pawchung i thil a cangmi vialte zong a hngalh dih cekcek. A hngalh lai ta amah timhmi le amah sermi cu pei a si cu. I cucu hei langhter duhmi cu kei hi ka chuah hlan hrimhrim in atu ka chuah hnu zong Pathian hngalhmi dawkaw ka si hi timi te kha hika hin ruat ṭhan hna usih. Kan sunglawi tuk eh. Vun ruat riangmang ah cun mi sunglawi tuk dawkaw kan si cu. Mi rum mi lawng kha an sunglawi lo. Ti mi sifak santlai lo te kan dihlak te cu thiam lo te kan si zong mirang holh thiam lo te kan si zong ah kan dihlak te hi Pathian ca a sunglawi tuk hringhran mi dawkaw kan si cu. Ma cucu Pathian nih na sunglawi tuk an timi kha midang nih na sunglawi lo va ti len ding kha ningzak ngaingai khi kan si hnga. I tahchunhnak zei he dah lo tiah cun Salvator Mundi tiah timi Savior of the World tiah timi painting pakhat kha a thawng zong tampi nih nan hun theih lai i thongkhat le thonghnih le kum 17 lio ah khan Christie auction ah khan an rak zuarmi kha a si dollar 450 million in an rak zuarmi kha a si. Vawlei cungah a fak bikmi painting a si. Mi nih zong an rak zoh tuk, a min a rak thang ngaingaimi vai Savior of the World Jesuh Khrih mui khi paci an rak suaimi kha a si i i cucu vawlei cung man fak bikmi a si. I khakha painting kha paci an suaimi kha mi zei ruang ah dah khatluk khan a man fah, zei ruang ah dah vawlei cungah min thang bik a si timi kha kan zoh tikah cun mah a painting ah khan si loin a suaitu Leonardo tiah da Vinci ruangah kha tu ah khan a rak si. Mah a suaitu ruang tu ah khan a min a thangmi kha a rak si. A min a thangmi cu Da Vinci kha ti Da Vinci kha a rak si. I chim duhmi cu kha bantuk te kha a si. Hi bantuk i tluk in a sunglawi takmi annih cu man in khiah khawhmi a si, zuar khawhmi a si. Kannih cu man in khiah khawh lomi ti vawlei cungah hohmanh in na fanu na fapa kha mah zat cun kan in cawk lai tiah ti lo, hohmanh in nan zuar lai lo. Ti mihrut tuk dah, Pathian dawtnak a thei lomi hawi hna dah kan si lo ahcun ti i kan zuar hrimhrim lai lo. Man in khiah khawh lomi a sunglawi tukmi Pathian kutchuak, Pathian min cazin chungah aa tel i Pathian nih a hngalh dih cikcek mi minung kan si. Ti khakha zei ruang ah dah si tiah cun a nu lei in design a rak kan suaitu, a rak kan sertu kan biakmi kan Pathian ruang ah dawkaw kan si cu ti te kha hika he a thar in vun ruat ṭhan hna usih. Zei ruangah dah Pathian caah kan sunlawi? A pakhatnak cu amah mui keng tein timhlamhnak ngei tein amah duhning tein a kan suai. Atu kan mui aa lang aa lo cio lo. Ti a niam deuh kan um, sang deuh kan um, a rang deuh kan um, a nak deuh kan um. Ti zei bantuk minung kan si zongah sam zong ṭha deuh um chia deuh kan um ko lai. Kanmah nih cun hi kan sam a chiat deuh ruang kan kan vuivai tawn si ko lo ma kha. I kanmah nih cun zeitindah kan um tawn kha kan muimi he aa lawh deuh lo ruang kan i remh chih tawn kha minung sinak ah ti. Hi tiin khan kanmah le kanmah kan sinak kha kan i rak tlamtlin khi kan i lungsi tawn lo. Sihmanhsehlaw hi hi te hi Pathian sermi dawkaw si ko cu. Ti. Zei bantuk te na mui a si zongah khan i lungsi ko. Pathian nih a sermi te a si. Pathian kutneh te a si. Pathian nih a suaimi te a si. Ti. Mi khi va hngar len ding khi a si lo eh. Ti. Kanmah le kan mui te thlalang te bi i ti satisfy ti ka lawm tuk Bawipa hi mui te hi nangmah nih na ka pekmi a si. Hi pumrua te hi nangmah nih na ka pekmi a si. Bawipa na cung ka lawm tuk tiah a ti tu ding khi kan si zia khe ka hin langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah cun man khiah khawh lomi Jesuh thisen in tlanh cangmi na si caah Pathian caah na biapi tuk hringhran. Ti. Johan a ngan pathum a hme hlei ruk chungah cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Pathian nih vawlei hi a dawt ti kha a si lo. Ti tiang menmen kha a si lo. A fapa ngaihchun te kha vawlei cungah hin a run kan pek ti kha hi kan kan hmuh khawhmi a si. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt ti a kan dawt kha hiti hin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Hi vawlei cungah hin Jesuh Khrih nih a run hnawh i a thisen a run thlet hnawhmi minung dahkaw na si cu. Thih hnawh phu a sunglawi tukmi dahkaw na si cu. Pathian nih dawt cukmakmi hi vawlei cung i a run thih hnawhmi minung, hi vawlei cung tisa a run can hnawhmi minung, vailamtah cung i a mitthli zong a luan hnawh vemi minung, hrum ruangmang in vailamtah cungah thah a inmi kha nangmah ruangah dukhat si ve cu te thih hnawh phu te thih hnawh phu a sunglawi tukmi Pathian fanu fapa hna a thar in kan nunnak zeitluk in dah sullam a ngei. Nihin ah cun kannih cu kanmah ta kan si ti lo, tlanh cangmi kan si, a thisen sunglawi in run tlanh cangmi kan si. Satan kut chungah kan um ti lo. Pathian nih amah kut chung te ah a run kan tlanh cangmi, a kan ngeih cangmi Pathian ta ka fanu tiah run ti cangmi dawkaw kan si cu. Pathian fanu, Pathian nih ka fanu tiah a kan ti ahcun, aw Pathian fanu ka si tiah ti ko hna usih. Pathian nih ka fapa tiah an ti cang dawkaw. Aw Bawipa ka lawm tuk tiah hun ti ko hna hin usih. Ti Bawipa, hi vawlei cungah keimah caah ti na rak rat i keimah caah na thisen na thlet ruangah hin ka lawm tuk ti te khi kan nih i kan rian cu a si ko. Kuatkhannak Peter a ngan pakhat a hme hlei riat hlei kua chungah khan nan pupa nih an in rauhmi hna santlai lo phunglam kha hna chungin an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk kho lomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Ti. A sunglawi tukmi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi Khrih thi kha a si. Cu thi thawng cun nihin ah cun Pathian fanu kan si i cu thi thawng cun nihin ah cun nang le kei cu mithianghlim tiah ti kan si. Kan thiang maw kanmah thiannak an si maw si hlah e. Pathian nih misual thiang tiah mithiang Jesuh Khrih a thiannak vialte kha a hun cohlan tikah cun nihin ah nang le kei cu mithiang tiah run timi kan si. Pathian hmai ah hin a thiang tukmi, a sunglawi tukmi minung kan si. Pathian mithiang kan si. Te cucu te cu kanmah le kanmah i hngal hna usih. Zeitluk man a ngeimi dah kan si timi te kha a man in khiah khawh lomi thisen in cawkmi tlanhmi kan si zia khe ka hngal hna usih ti te kha hei te pahnihnak ah vun langhter ka duhmi a si. A pathumnak ah cun Jesuh nih pumpak pakhat in man a ngeihter tuk. A bu in si loin pumpak pakhat kha man a ngeihter tuk hringhran. Nangmah tlau lai kha a siang hrimhrim lo tinak kha ka langhter duhmi a si. Bianabia kan chim a si sian cun Jesuh Khrih vawlei cung a rak len lio ah khan a rak um cangmi pennak kha a bit taling in a rak lehmi kha kan hmuh khawh. I zei bantuk dah pennak dah a si? Tunai a hram thok i ka rak chimmi pennak bantuk kha annih lio chan zongah a rak um vemi a si. Mi sifak santlai lo le zei rel lo timi, mi sual khun a ti thong hell ah a tla lai hei ti bantukin rak ruahmi pakhat le pakhat an i pehtlaih nak ah ti social injustice kan ti lai cu ti i thleidannak tam tuk a um lio caan ah khan Jesuh Khrih vawlei ah a rak ṭum tikah cu pennak le cu vai i pehtlaih ning pi cu a bittaling bak a rak le i khata khan rian a rak ṭuan i pennak thar a rak dirh. Cu pennak cu nihin ah kar kar hlanpi ding in vai Thiang Thlarau in rian a ṭuan cuahmah i nangmah le keimah a kan hman cuahmah mi kha a si. Banamia kan chim a si ahcun Zakia, Zakia cu hodah si misual pa an timi nih zeihmanh an rel lomi phaisa aa lak lengmang an ti ngun khuai kha aa lak lengmang tu a si tiin khan thangchiat ngaingai mi mi nih misual misual tiah vai chawnh hmenh chawnh duh lem lomi mi pa a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha a kar a hlang cuahmah ko mi butpi tampi hmai ah khan a kar a hlang cuahmah ko mi kha a kar hlan a dirtertu kha pumpak pakhat na khawh a si cu. Mibu tampi keimah aa tave mi te khi nawlbia vialte a zul dihtu Farasi pawl, phungbia cawnpiaktu pawl, keimah keimah aa tave mi pawl vialte kha lanhtak cuahmah in cu misual pa te cu dawkaw a dir hnawh ko cu. A lanhtak lo, a dir hnawh. Cu pumpak pakhat kha tlau lai a kan sian lo ti a langhnak kha hika hin ka vun langhter duhmi kha a si. Pumpak pakhat te kha kha a dir hnawh ciammam i rung ṭum ka sinah rak ra na inn ah kan tlung lai a ti i a nunnak a thlen ciammam aa thlen ning hmenh kha te aa thlen ning hmenh kha a mit vun au ciammam i zeitindah bia aa kam kha ka hlenmi hna an um ahcun ka cham ṭhan hna lai te phunphun bia aa kammi kan hmuh khawhmi a si. Luka a ngan 15 hme pathum pasarih chungah zei kong dah kan hmuh? The Lordship kong kan hmuh. Tutlau kong kan hmuh. 99 an um ko hin cu. Sihmanhsehlaw cu pakhat te tlau kha a siang hrimhrim lo cu ta. Te. Mi tampi khamnak an co a pakhat te cu ti pakhat te nangmah lamtak ding kha Jesuh nih a siang hrimhrim lo. Nangmah kha khamhnak na co hrimhrim dik kha an duhmi na si. Nangmah kha an philh hrimhrim lo. Na innchungkhar kha hin na va kha a philh hrimhrim lo dakaw. Na innchungkhar kha na nupi kha a philh hrimhrim lo. Nangmah na fale hna kha a philh hrimhrim lo. Nan innchungkhar kha an philh hrimhrim hna lo. Hika i family midang vialte khamnak hei co dih nangmah co lo ding zong kha Pathian a lung a si hrimhrim lo. Zei ruangah a dawt tukmi amah muihmai keng in sermi le a thisen chuah in hika vawlei ah a rung tlanhmi a sunglawi tukmi a ca sullam a ngei tukmi man khiah khawh lo Pathian amah nih a dawt tukmi cu pei nan si cu. Nanmah kaltak ding kha a siang hrimhrim lo. Te cu ruang cu nihin ni caan tiang a khun hi a kan pek ko hi vel ngeihnak caan ah kan um hi te. Te Pathian nih a kan kawl cuahmah ko. Te a caan a um rih. Pathian dawtnak thei rih lomi pakhat pahnih kan um sual maw? Kan um lai ti ahcun ka zum lo. Te a kan auh cuahmah ko, a kan kawl cuahmah ko. Pumpak pakhat te hi sullam a kan ngeihter tuk ti kha langhter ka duh. Samaria minu kha vai Jesuh Khrih thawng le khi kong hmenh kha theih bal dawh a si lo eh. Mi nih zeihmanh an rel lomi minu te a si ko kha. Ti zumh le zumh lo kong hmenh kha a hngal rih lo kha. I ma kha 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 zei bantuk minung dah a si kha annih kha nu a si ca mi nih khi pa pawl nih zei ah an rel lomi a si. Mah din cun Judah mi Samaria a si caah Judah pawl nih mithiang lo kahpia tiah an timi a si. Mah nih cun an hei chimnak ah tuanbia an chimnak ah khi mi khi zei kan ti lai zei kan ti hnga aa dawh lai lo natein nu ṭhalo tiah kan ti lai cu ti. Aw makha bantuk a si tikah mi hmai ah a um ngam sasai lomi nute a rak si. I cucu cu ruangah cun samen lai mi ti an than lo lio te ah khan ama te lawng chun lai te ah ti a vung than kha si. Jesuh Khrih nih Samaria bak kha a rak tan i cuka minu te ti a than caan zong cu a hngalh dih cu tu Pathian a si caah cu caan zong cu a hngalh zeitik ah dah ti a than lai ahodah ti a than lai zeizong vialte a hngalh dih amah biaruah hrimhrim ding kha tinhmi ngei tein Samaria bak kha hohmanh nih Judah mi nih an phiat bal bak lomi phiat awk an ruah bal bak lomi mithiang lo khua ti an ti an phiat duh bak lomi an khua phiatnak an cun ti zan hnih le zan thum he ti an khua hel in an hrial tawnmi khuapi cu Jesuh Khrih nih a rak phiat i cunu he cun biaruah a duh ca khan a rak si. Tinhmi a rak ngei. Cucu nu te zong cu mi nih zei rel lo tong ṭhat ti thap. thum in mi nih zei ah an rel lomi amah te lawng kei hi zeihmanh ka si lo mi nih zei rel lomi ka si ti aa hngalh tuk ve ti misual ka si mi nih zei rel lomi ka si ti aa hngalh tuk ve tik ah khan mi hmai hmanh um lo ngam lo tein amah le mah te a dang te ummi te kha Jesuh Khrih nih bia a va ruah i zeidah a tuah missionary ah a thlak kha Samaria khuapi chungah mi tampi hodah a ka sining vialte a ka hngal dih tu hodah a si tiah a va chim hna ciam ah mi tampi an ra i cathiang chung kan hmuh kha cu a rami pawl nih cun Jesuh Khrih kha an zumh ti kha mi tampi Jesuh Khrih sin a hruaitu a voikhatnak ti missionary nu missionary kan hmuh khawhmi hi ka hin a si. Mitcaw Bartimu zong mi nih dai ko dai ko na ning sak lo maw nangmah cu zei ah dah an rel rua lai tiah na ruah hi milian mingan le mah vialte lakah na ning a sak lo maw tiah mi nih David fapa ka zaangfah ko ka mit a caw di ti a au lio caan ah khan dai ko na ning zak lo maw an ti. A tlawmpal cun zeitin dah an ti cu Jesuh Khrih nih khan rak au u tiah a ti tikah khan tho te na tha nuam ko tho an kawh cu an ti e Jesuh Khrih sinah khan a va kal kha. Minung pakhat mi nih zei rel lomi mitcaw lampawng te a ṭhutu zong a kar a hlang cuahmah mi a dirtertu te Jesuh Khrih i a dawtnak minung pakhat te hmenh kha zawnruat loin a um hrimhrim lo tu Jesuh Khrih a pennak cu cu bantuk pennak cu a rak si. Nihin ah nangmah le keimah zong pumpak cio pakhat he zawn a kan ruah dih cikcek. Zei bantuk in dah na dam lo te a dam lomi na si maw? Jesuh Khrih nih a hngalh dih cikcek dahkaw. Rian a ṭuan ning tu cu a pum in kan pawngah a um ti lo ca tu ah khin a si. Thlarau in na ngaihchiat a ngaihchiami nan um maw? Thlarau in a ngaih an chiatpi hna dahkaw. Vawleicung taksa in a rak nun lio caan zong khan Lazaru a rak thih lio caan ah khan zeidah a rak tuah ve kha? A dawt tukmi a hawile hna, Mary le Martha unau hna an ṭah lio caan ah khan zeitindah a ti? A hnarno ruh i a ruh a ṭam i a ṭap a ti. Jesuh a ṭap tiah a ti kha. Kan ngaihchiatnak ah hin a ngaih a chia ve tu, zawn a kan ruat tuk tu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih Thiang Thlarau Pathian nihin ah hin lungrethei in nan um maw? Nangmah hi a lungre a thei ve dahkaw. Nihin ah hin ngaihchia nan um maw? Nangmah hi a ngaih a chia ve dahkaw. Te ngaihchiatpitu Khrih kan ngei dahkaw. Te lunglawmhpitu Khrih, khuaruahharpitu Khrih, te khuakhanpitu Jesuh Khrih kan ngei hi ti a sunglawi tuk hringhran. I cun Pathian nih khan nangmah pumpak a hngal cathiang pakhat te ka vun rel ta rih lai i phaisisen pakhat in pithlung pahnih nan cawk khawh, asinain khi pithlung pakhat hmanh kha nan pa hngalh loin vawlei ah hin a tlong lo. Nannih chinchin cu nan lucung samfa hmanh kha a rel dih. Cucu ahcun nan thinphang hlah u. Nannih cu pithlungnak tampi nakin pithlungnak in tampi in nan sung deuh. Kan lucung i samfa hmenh kha a rel dih ee. Te cucu Pathian bia tu ko si cu. Te Pathian bia a si. Kan sining vialte a hngalh dih cikcek tinak kha a si. Te kan pum sining vialte, kan lungretheihmi kan zeizong vialte a hngalh dih cikcek, kan khuasak tintuknak zeizong vialte a hngalh dih tek. Hmailei kong zong kha a kut cungah a um ko. Hnulei vialte zong kha amah ruangah khan a si. Te hmailei kong zong a kut cungah khan a um ko. Zei ruangah dah hmailei kong an lungre a theih hna lai te? Bawipa kut ah a um dih cikcek ko. Pathian nih khua a khan ko. Kan sining vialte a hngal dih cu a si. Jerusalem nangmah cu kan philh kho bal lai lo ee ti. Jerusalem thar nih hin Pathian a kan ti, kan philh bal lai lo ee. Ka fanu kan philh bal lai lo ee a kan ti tu kan biakmi kan Pathian a um dahkaw. Cun a panganak ah cun Pathian nih hin pumpak pakhat kan nunnak caah hin tinhmi a ngei zungzal fawn. Tinhmi a ngei zungzal. Nan ca ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngal tiah Bawipa nih a ti, cucu vanchiatnak a si lai lo ti. Thluachuah thluachuahnak tu a si lai i nan hnu i a rung um te ding tefa tampi kong a si lai ee a ti. Pathian nih kan ca hin tinhmi a ngei. Cu tinhmi cu nihin ni hika ram kan rak rit tak zong ah hin kei cu ka ruat ko, tinhmi a ngei ko. Refugee kan rak kal hna zong kha tinhmi um ko lai. Bawipa tinhmi a si ko lai. Laimi tampi nih hika ram kan rak phanh tik zongah atu ah kan chim lengmang cu ta. Atu lio caan thil a cangmi hi hika ram i minung rak um hlah usih law, Laimi hika hin rak um hna hlah usih law, zeitindah khua kan hei sak hna hnga? Hi tluk i nan nu le nan pa cio, nan chungkhat cio nan hei zohkhenh hna ning ti. Hika ram kan phanhmi hrimhrim hi Pathian nih tinhmi a ngei ko. Cucun hnulei i kan kaltak cangmi kan u le kan nau le atu lio ramkhel kong le kan zohkhenhmi hna phaisa kan kuatmi hna ruahnak kan cheuhmi hna kong lawng khi kei cu ka zum lo. Hi ka kan phanhmi hrimhrim hi Pathian nih a dang in tinhmi a ngei ko tiah ka ruah. Norway ah kum hnih te pastor ka rak ṭuan bal ve siang ka kai pa ah cu lio zong ah cun vai Norway khi biatak tein ka lungthin ah biatak tein a rak cawlcangmi khi a si. Hlan lio ah cun nitlak lei in na chuah lai khan mission rian rak ṭuan a si. I sihmanhsehlaw atu hi cu an vun dai ngaingai te an dai ngaingai. Khrihfabu zong kha pumh kha an vun zor ngaingai kan hmuh dihmi kha va si i i atu tu ah biatak tein hi tluk in kan ni kan i ṭhangphawk mi hi Pathian tinhmi a um ko. Ti hi ka ram hrimhrim i a ummi minung hna caah hin Pathian nih hin timhmi a kan ngei ko ti hi kei cu ka zumh ko cu. Cu ruang cu mission rian kan ṭuan tikah siseh, a dang lei evangelism kong kan ṭuan tikah lei kan ṭuan tik zongah siseh ti khi ka lei lawng kha si loin khan hi ka kan umnak ram hrimhrim caah hin rian kan ṭuan deuh le kan nun aa phah deuh ding hi ka duh ngaingai. Anmah ca i ṭhahnem ding zong kha ka duh ngaingai. Cucu anmah ca lawng kha si lo kanmah ca hrimhrim ah a si. Hi ka ram ah khua a rak sa laimi kan techin kan fapar hna i hi ka ram ah khi kan kaltak te laimi hi ka a ṭhang te laimi minung hna te kan te kan fa hna i hmailei ah hi ka ram khua an rak sak tikah anmah ca zong kha a si. Ti. I cucu thluachuahnak a si. Ti thluachuah kan timi zeitindah kan tah hnga? Ti zeitindah kan tah cio hnga? I inn le lo thluachuah cu a si lai tiah cun ka zum lem lo. Hi ka ram ah hin kan fale kan tete hna nih hi ka ram ah duhdim te an run nun khawhnak kha ding caah siseh, hi ka ram ah kan mel kan si khawh tawk te ti pawngkiang hna sinah kan ṭhathnem khawhnak kha ding caah siseh, hi ka ram ah thawngṭha zong kanmah kan nun hmang bak in mi nih oh zia kan nih hi kan tlau cang ṭung tiah an rak zohchunmi le Khrihfa zumhnak le kar an rak hlan khawhmi zohchun awk a rak tlakmi minung kan si ding kha hika hin Pathian nih a kan timhpiakmi a si ko hnga lo maw ti khi kai ka ruat ko cu. I hlan lio Khrihfabu a rak khuazakip i a rak i ṭhenṭhekmi hna kha Paul chan te hna khan zumtu tampi an rak karh ngaingai ti a si. I mah kha an rak karhmi kha Paul nih thawngṭha a va chim i an karhmi lawng kha a si ṭung lo. Zumtu hna pakhat le pakhat an i dawt, an i zawnruat, mah kha vialte an umtu an hoiher kha pei. Innchungkhar kha bantuk pakhat bantuk khua an sakmi kha pei. Pawngkiang minung hna nih an rak hmuh tikah anmah bantuk si an duh ve cu. Cu bantuk cun hika ram ah khua kan sak tikah kan khuasak kan hoiher, kan dinfelnak kan ṭanh, dinfel kan ṭanhnak, mithiang thianghlim tein kan nun dan ti pakhat le pakhat kan i dawt dan, kan i zawnruah dan. Mino hna zong nih khuazakip ah kan tluk kan lennak kan umnak hmun paohpaoh i Khrih hnuzul ṭha kan sinak hi midang ca thawngṭha a si ding hi Pathian tinhmi a si ko hnga lo maw? Ti. I cucu cu ruangah cun hi ka ram kan um tikah hi ka ram minung hna ca zongah hin ṭhahnem ding hi i ruat hna usih law zeitin dah lam kan kawl lai hi ka ram hrimhrim mission rian ruantu kan si khawhnak kha ding ca kha hika hin hei langhter ka duhmi kha a si. I Moses kha amah nih cun kei cu zeihmanh ka si lo tiah holh chum ka a si ka si tiah aa ti ko Pathian nih auh lio ah khan sihmanhsehlaw Israel miphun luatnak hruaitu ah dukho great leader ah dukho rak hman kha David kha hei ruat hmanh aw a u le nau hna nih cun ei zeihmanh a si lo ee tiah vai bawa man tha tha a u le nau tu kha siangpahrang si ding in khan a pa le nih khan a rak chuahpi ko I sihmanhsehlaw zeihmanh i a pa le a unau nih an rel lomi ngakchia te mehme te ramlak i tu a cawngmi te te kho kho i Pathian nih a hmuh ko cu ti Pathian nih a hmuh ko amah le amah zong zeihmanh a rel lo a u le nau zong nih khan an tangah an chia zeihmanh ah an rel lomi te kha Pathian nih a hmuh ko ti a au i Israel miphun siangpahrang David siangpahrang ti nihin i a hla le hi kan a cabia zong kan hun rel lengmang mi a si. Mary kha ti Mary kha Nazareth khuami nungak ti khi aa toidor ngaimi nungak sawsawh te a si ko. Vawlei khamtu a chuahnak hnga ding caah a nau in a run i hlan ko kha ta. Te i Paul zong kha mi nih zei khi zei kan ti lai misual ngaingai zeitluk in dah a sual ti ahcun Khrihfa hna men kha a hremtu a thattu rak si kha cu misual ngaingai zong cu khi great apostle ah a hun canter ko cu ta mi vialte thawngṭha an phuan khawhnak kha an theih khawhnak kha ding ca a hun hmanmi a si ko cu ta zia minung pala pakhat le pakhat misual khun ne an nih cu a si santlai lo ti pakhat le pakhat kan i sawhmi hi minung tahnak in pe rak si ko hi Pathian tahnak tu ahcun zei kan dihlak te hi Hleikhun hmanh in tiah ka ruah. A hleikhun hmanh in kanmah nih zei kan rel lomi hna hmanh khi an rak si tawn ko cu ta Pathian nih a hman khun ṭhaimi hna hi. I cu ruangah cun hika hin tuchun caan ah a huapi vun langhter ka duhmi cu minung tahnak in cun pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a hramthawk kan chim cang bantukin kan hmanmi cu lenglang thil kong ah hin a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun nangmah pumpak pakhat te kha zei bantuk na si zong ah amah muikeng tein timhciammam tein an ser bak i vawlei ah hin an chuahtermi le vawlei cungah hin a thisen bak in a rung i a rung tlanhmi a rung thih hnawhmi dawt cukmakmi Pathian mithiang kan si zia kha Pathian nih kan samfa fa khat men kha philh lo te a rel dih cikcek kan sining vialte a hngalh dih cikcek na chungkhar sining vialte a hngalh dih cikcek te hmailei lei tindah lam la thluan lai amah kut cungah khin a um dih cikcek mi a si. Cu ruangah cun pakhat le pakhat thil pahnih te a donghnak ah thazaang vun pek ka duhmi cu i kanmah le kanmah kan i hmuh ning i kanmah le kanmah kan i hmuh ning ah kei hi zeihmanh ka si lo ti i ruat hrimhrim hna hlah usih ti kanmah le kanmah i daw hna usih zeihmanh a si lomi ah i ruat hna hlah usih ti vawlei cung tahnak in si loin Pathian tahnak in i tah hna usih Pathian thlarau mit in pakhat le pakhat i tah hna usih kanmah le kanmah zong i tah hna usih kei hi sunglawi tukmi Pathian fanu ka si hi ka pum hrimhrim sunglawi tukmi ka si Khrih thisen in tlanhmi ka si Pathian ca man ka ngei tuk hringhran ti i ruat hna usih. Midang kan va hmuh hna tik zong ah cu bantuk in ti zeitindah minung ka pehtlaih hna lai cu nih cun tampi bia a chim cang. Sullam ngei tuk in sermi ka si caah vawlei ca hin zeitindah ka nunnak hi ka pum hi ka hman cang lai kha ka pum hrawh ding a si ti maw si ti hlah eh Thiang Thlarau biakinn ti thisen in cawkmi hi pum Pathian a kan khamh ti kan thlarau lawng a khamh ṭung lo ti kan pum hrimhrim zong hi a khamhmi a si. Vawlei cung zeitindah kar ka hlan lai zeitindah caan ka hman lai timi hi cu nih cun bia tampi in a chim. Sunglawi tuk in sullam ngei tuk in sermi na si i timhciammam tein vawlei cungah hin Khrih nih a thisen a rung tlanhmi na si caah hin a ra laimi caan ah Pathian nih an duhpiakmi a kan timhpiakmi cu sullam ngei tein hi a sunglawi tukmi kan pum le kan nunnak a tang rihmi kan caan vialte hi amah Pathian ca le pawngkiang ca le ti midang ca ṭhahnem ve ding in khin Pathian nih sullam ngei tak in a kan ser bantuk sullam ngei te i hmang ve seh ti tu cu a kan duh ve mi a si siak he tu chun tu zan lei caan ahhin a vun langhter ka duhmi a si. Ṭha mi pakhat pahnih te um si le Bawipa sunparnak ca si ko seh.